A va presente stahira ün óter candidato per la campagna eletorale del sìndach de Bèrghem, dai. Adès, al vede che l'è s-cèt ché, a l'ìa zamò ést in via Venti che 'l vendìa i borse. Ma el völ fà 'l sìndech, Eddie Murphy, a che ria. Ah, va. Come sté? Ciao. Che bé? Ciao. Té, a ma èndet öna borsa? Ah, là. Eh? Ta la ènde? Eh, ma è mia che pò a fà i mercatì che do ca, eh? Ah. A ta pöderé mia fà 'l sìndech e fà la figüra de chèl che vènd borse amò in giro, eh. Certo. Do ca, no? Eh. Certo, certo. Ma scolta, ma quando che la ria la finansa, a come fì a tirà chi coèrte e i borse töte insèma assé a la svelta? Laùr de macc? Pòta, certo! Ah, che roba! Ó mai vést ü laùr del gèner. Giuro, in töta la mé éta, ó proàt anche mé a fà ü laùr del gèner quando ére zùen, ma pensa, tante s-cècc. No, ma perché ta ére tròp bianch. Ol problema l'è chèl lé, ta ére nìgher, i te lassàa 'ndà. A sére mia. E pensa mia che l'è a fà öna lampada, nè? Dai, alura fai bé a cambià mestér. A te l'é capida alura a la fì, dai, te sé mia pròpe bambo. Certo, certo, ma pensa che ga entra sö, nè, e pensa mia che te pödet anche fà i film porno, anche perché ta gh'é de snìgher. E fàcc anche chi laùr lé, té? A putana? Ma sét cosa l'è ol problema? L'è che mé a cà a ciape adóma ol Bergamo TV e a ma i mai sö. Ah, alura te pödet isé spetà de chi laùr lé, a mancherèss. I parla mia de figa, pòta, a l'è ü tema ü pó delicàt. Certo che al telegiornale öna bèla figa i l'à cahada dét, mé l'ó ésta, òsti. Pensa che mé gh'ó apéna mandàt vià ol curriculum. No, ma i te ciapa mia, dai. Òsti. Pòta, ol porsèl. No, pòta, magari i te ciapa anche, ma te gh'é mia parlà de figa, te gh'é mia de dìghel. Pòta mia. Eh, no, ma trame, ta gh'é de dìghe ol telegiornal, ta sèntet zó, pò dòpo de cólp ta gh'é picàt de figa. E alura se ti freghet, ta gh'é fèt la sorpresa. Ó capìt, ma i domanda in giro, i a capés che só ü mès pervertìt. Dai, ascolta, té fà ü bèl laùr, ta gh'é de dìghe che ol tò sòcio al ga regala öna quach borsa de Gucci o de Vuitton. Pò dòpo i ta dis amò de nò, te i ciapet in banda, te ghe dighet: "Té bèlo, bèlo, bòna, adès te me ciapet, te me fét laurà." E basta. A ghe mancherèss.